Ya, mereka ada pada tanggal 11. Iya. Ayah, ya, wah, ya, sekarang tutup. Ini kerak kecanolan kumul na. Kating nama tertandai. Dorong. Mantap. Apanya? Ini mah kayaknya enggak mau kayak gitu. Mana apa? Kalau masih oh kendor dah. Oh, kendor tarik ya. Oi. Mantap. Kayaknya Mbak bisa ya. Pertanian bikin eta. Oh, yang pakai salah, yang pakai setia terkuat. Banyaknya habis itu oh segitu. Makanya kaki dapatnya banyak kan. Dulu aku lagi mancing di Cipulai ya, terekam atau dalam ada 15 kilo dapat orang. Aku lagi mancing ya, akhirnya di balangnya kencing ini. Aku lari ke sana, orang lihatnya kayak gitu, suaranya. Bentar aja, lama. Pakai pala-pala, lagi makan pala-pala. Tahu aja berapa mancingnya ya? Kasar. Soreannya. Rata ya segede gini.
Bos. Kamu pulang dulu bos, udah mau maghrib lah. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih bos. Kita mau pulang dulu nih. Ini strike terakhir kita ya untuk sore ini. Jangan lupa like, komen, share dan juga subscribe ya. Terima kasih untuk semuanya. Salam satu hobi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.